oke. Dia para soleh pernah ya karena soleh boleh. Do. Hello guys. Tabuk orkestra tangan itu ngo. Hingga orkestra ke sound sung parai mau nyamar hacingko. Hingga ceweknya ini baik ani channel sih share di subscribe kalian tepuk di jelas itu ketemu keba. Naturally. Hey syari kaham khazan borok khazan tak tepuk semua nggak. Hey guys, kita gua jago shopping khazan lagi shopping ya. Sorry. Tamhnai amu buisone tebe gori anti jam to semelia tabotu rano ko makraka aka sini tamnai sini buiso sena boisang teker botang buisau phai bab gori phai bosar katani tama khongba bari khongpe baro bosar katani wate wani jongati bathamani sini makrum sakrum bosar waisa sanjator no kaisa phan baksa sang tongbai o amtayo dotono peaceful place kanti ko tongladi aro baksa batamana tawla kochegi kami khawai elakawo social war ni samtangai dotono resam musung naidi norbutong thore sumutong thongnai wale kaisa kri khayai kaisa na kaisa kebon kri ka dotono tonglai jadi dotono amani saman babani saman ama babani saman lo khulumo cherani ya boirombo kaisa to khasa ba ha mairo cherani charai to masaladi okra norka bumo khali okra jar group wise ko masalai di tong tholai di bosor wise sing anando khayeni tong thawino festival mane utsov mane anando the first time chini whole team ni tini chamani phale jak joton first time chini yareng ni bodon kedra o bonje bra phainang bhai nang ka sang sa ka di to kaham ma lama ra bumutei sini tibra sere to semen to kisa lama le chini tibra sere ya ba kisa chayane klayo jepur chung lama kaham ni pore lama hamya phayo wansuk sidi tibra sabara ga bagai chung bhai ke chino lama na te kaham khaimanai abon ti pogrok te bo norsalai je sinai nune gesindara tiri kaham ke sana sang khala dara nang ta message nam san channel missing tei sikala rok ta buk to drugs tei alcohol chuak omar nang ta me ala na mos drugs nti to gan bo sam ka animon tongnai norok chini tiprasane bowshot ina norok ti se chini generation rok chini tabuk je tongnai borok paimani yakul norok se chini generation nai abagi norok please hamya mane ta gadal di drugs ta chadi tai mafani kok khna di okar respect di respect khai chini respect manai teka shokok sila sikla beri sikla seng jaga prajang nogo mane hame chamani main reason kha burino hamjagi pun malia selana hamjagi malia aja go kisa effect lai ka mo khoinai noro oma hichara obono nini ama babsono free ka kok sadi tai noro kok watching borno subscribe khaidi te comment bo khaidi tai hamjam kuplung kabang mari di gori bungi taka nalai gori to all everyone jotono kamtongi tibra dokpa ayo Dia sagala jontro thang tamo jontro montro thangai Delhi parliament thangai si aro si aso te pramata rangsa kotara tangma rangsa ko sima daga sinawla thangai Indropuri thamai ka ko malik sangro kaisa ko rupai khate sar bo singling sir gone hai bono dara sagru ni sai mi ta mage unugui tong simbo sanga mangkil kotorma klem khang dak dak khayai belai muni kotor beri rumpai ko mujung sai khana ka beri besarang nok saramo so beri besang klai beri besang klai tamani besani besa bunyo ko hamjang mathango ka bakra bo omani hamjigani sajak sima hnai angka hamjak bo anya ama ba saje ano 10 mas 10 din khadaw abuti chari na hima onchala ani bakra yani ama ba hima hnai boriono kaisang sakane mo tama hamjak tama sajak rono bolna bai phayoi teikhona thangdi teikhok kreng hunjanani nogsim phar payei nokana phardi phar kreng hunjanani sak nokasa kusukroi hasi lekroi sigisi bilekroi pulsu kupur kroi tokasa kosa kroi salsa kota kroi nobarsa kota kroi kekhri bising kekhri sato karai kroi kemal bising kemal bis kota kroi ambai nengar sini ka kang pasakri
nung bai sungbu jama lagi to kisa gas khai ga di an bukhnai ni ma khangnai to ta khaimani ang kisa podal bosor laika ba bura bokha sakursi hoita ba ka ko haya khare purchang hamjong ka paya da swami ni kai le pandau sing photo bu jangai moitra tong nang ana ane ma khango ba sengar jakda da swami ni pandau fro abo sengar to family ya ang asu sengar sepa ka budak man moitra tong 3 number colony ni bo jago 3 number kolai khasinga adina swami o semai ye kiti muya le man da ada sang munai ya laluk swami muya le sang kali biri pandau sing mala lemani ko kang no ano kan semare tabo kana adina kono mansi tango supi sab ka segar ganang mono Omusba omo sini da silang jago nang bai kale bari sobuyo foto nanja to foto nan foto nang bai malai belaka baka tam saka ani segar unai digi oli kapur hai doa kon an channel lagi sakati wasing borok channel bagai tami wasing borok channel bagai sakati wasing borok channel bagai norok jono naina musuka nai di khako purte yei norono sana musungo Pagi kita jaga hanya sokoi jaga sini tibra khas sini famous actress sini Miss Robi voice malai finai hingke bu jaga ni short film ni hingke sung seven sini Abir Boy bini short film ni actress Bangla kila kati babang semia pia atau Robi hasing thang lagi Robi bong kas Robi sini Abir Boy ni Abir Boy ni heroin Abir Boy heroin dor sakari video mo yung ke puila no joto no hambai tam hingke ang tini no puila o jago sok payo ke dar sungbai yang dadu sungbai pai ang onek no mane tong thokjak hingke tini sung program khaina phaimani hingke kaham kan khai thanai norok bo sungno logiri de gai te asung nung bai nung sai ran sungui jama ni subscribe war ini nugui ni viewer asike no tong thokjak nung ta message namu subscriber bai te ani fan rok bai malaikha gai ang je norok bai malaikha haike respect dijak hangke onek no khatong togo gai te ta hinai norok joto no te kaisa bin channel no subscribe khai di share khai di ke bono bo te busu bari kaham kai asna hambai Kini kita makanya yo jago ang tini an jeng tini musana phaijak ke dara sang bai sing ke dur sapna ni phayo ke angke musana bagai phayo ke kaham kai no musai thanai to na hambai Belain sogiorde extra sai bana ti musama ngani bin lai musama sunu ya para sole fana ya kala solo le do ha tam semarka ya para sisole pana yang buk Baksa Magoria Wasam, Baksa Makon, Baksa Wasam. Jadi jangan kau. No, gue cong. Awang suara. Belain mau dikerah yang ada tim lama gue sampai belain tong hozat. Awahan kakai. Aneh mau itu tong terkesan deh. Ani ini video. Nenda soalnya kasih video kan belain macam kabelasa. Kan angka. Otak pakai angka. Baksa ini jadi langka Sini, yang music yang modal ni, musician kami pula music concert. Music concert sengaja sekarang. Joto nanya panya yang saja kapal ni langsung ni takut deh buku. Joto mau yang murah yang saja takut. Hanya bagi angka mereka enda. Wajah thar kaya kapal mereka saya do. Siapa kapal dia pun boleh sekarang. Yang berisik dia bosan. Berisik dia banyak pakar yang kesana sana buat bukan sana. Hey, Tuh, jadi. Awang. hey. Awang. Hey. ini to belai no tong thoka ta mengge asu ke jaga kaham audience belai no kaham support khayo ingke abo audience rok ni kaham support mani nai belai tong thoka ingke tamo sanai jaboi nai bus nai thok tong tongna nango borok no borom rimani chung sak bai thangbo chini para rogo borok narai phaike borok phaike chungbo kaham ke no borok no lam sogo ingke omo haike no
lam sok mung kaham mung na nanggo ge tamo hinai mui bu kota kota ke songchari jakha wakban bu tongo tokban bu tongo abo tongo ge chutney tongo chutney ni channel ni tamo se bu mung channel ni bu mung ha watching borok nai to nai ta khukte bukuk song norok watching borok ni channel no subscribe khai di like khai di nai di bini channel tui jesa pano naijak nai khortung norok nai di bono chuba di bono norok chuba ke chung chuba ke bini life bobo kisa misa agoi thangmana ningtung rang khoksa khokni aji mana ningtung omono nayo ke belake Samung to tong thogo da hana jam nai tong thogo to hai pano bisa kosong uta wani ba sini ha emne perfect an mung srubi na srubi de broma ini channel mung tamba watching borok bon channel subscribe khai di tai Nung ya kana nang. Borsa actress ang sini. Watching borok bon channel na subscribe khai di tai share khai di like comment tai bono support khai di jotono hambai asung